Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ара дышәҳардыруеит аԥсуа ԥҳәызба Асмаҭ Аҩӡыԥҳа. Асмаҭ лнапы злаку даараӡа ирацәоуп, лара ахәыҷқәа абызшәа длырҵоит, дзызҟазогьы англыз бызшәа ауп. Аҟәа аҳәынҭқарратә амилаҭтә библиотека ашҟа уи аҽны ҳара машәыршәа акәӡам ҳшымҩахыҵыз. Араҟа ауп лусура ахьымҩаԥысуа ҳдырраҭара ззаҳкыз аҭыԥҳа. Англыз бызшәа иазҟазоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩ Асмаҭ Аҩӡыԥҳа агәаҳәара змоу абызшәа длырҵоит араҟа. Лара еснагь илҭахын лусура хада инаҷыданы ахәыҷқәа атәым бызшәа гәыбылра дыркра. Агәаҳәара змазгьы рхыԥхьаӡара рацәан, урҭ еснагь исыдҵаалалон, лҳәоит лара. Убарҭ зегьы ҳасаб рзуны, сентиабр мзазы иаалыртит Smart English School захьӡылҵаз англыз бызшәа акурсқәа. Лара лнаҩсангьы аус руеит лаушьҭымҭацәа Милана Касланӡиаԥҳаи Мадина Аублааи. Абасала, аҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла еихшаны аусура иалагеит, досу ихатәы гәыԥқәа имоуп. Иахьазы Милана ахәыҷқәа рҟны англыз бызшәа длырҵоит. Мадина лакәзар, уи аиҳабыратә группқәа, 10-тәи аклассқәа, насгьы ашкол иалгахьаз, ауниверситет иалгахьаз ауаа аиҳабыратә группқәа азыҟалҵоит. Убри аҟнытә убас идеиа ҳасабала акәын ҳшалагоз. Англыз бызшәа адырҵара изҭаху зегьы акласс нҭыҵтә, исҳәар ҟалозар убри ажәа, акласс нҭыҵтә хархәара змоу аурокқәа. Англыз бызшәа адырҵаразы. Аиеи. Изҭаху зегьы шәышәахь. Изҭаху зегьы агруппақәа ҳамазар, еиҩаҳшоит абызшәа злардыруа ала, насгьы еиҩаҳшоит агруппақәа рыла, убра аҵара рҵоит. Иахьазы агруппақәа маҷымкәа иҳамоуп, 15-16 раҟара агруппақәа ҳамоуп. Арахь ирыдыркылоит англыз бызшәа зҵарц зҭаху зегьы, 6 шықәса, 7 шықәса инаркны зынӡа зықәра неихьоу рҟынӡа. Акурсқәа рахь имҩахыҵуа рықәра шхазу еиԥш, рнапы злаку аусқәагьы еиуеиԥшым. Насгьы изырҵо ахықәкқәагьы хазуп. Иҟоуп зусураҿы ари абызшәа ахархәара ахьаҭаху, даҽа џьоукы ҳтәыла анҭыҵ ицаны аԥсшьаразы англыз бызшәа рҵарц рҭаххеит. Идыру усуп, иахьазы англыз бызшәа иуниверсалтәу бызшәоуп. Адунеи иахьынӡанаӡааӡо ахархәара амоуп, убри аҟнытә уи адыррагьы хымԥадатәиуп. Арахь ирыдыркылоит алагаратә дыррақәа змоу рнаҩсангьы зынӡа иззымдыруагьы. Урҭ рзыҳәан иҟоуп агруппақәа, иалаго агруппақәа, ус ҳҳәар ҟалозар, А1 ҳәа изыхьӡу абри атерминологиа ала, А1, А1 агруппа уахь ирзыԥшуп. Уаҩы аҳәаанырцә данцо ихы иаирхәартә еиԥш, далацәажәар, даланыҟәартә еиԥш, шаҟа аамҭа аҭахи? Даара азҵаара бзиоуп. 2 мыз рыҩныҵҟа англыз бызшәа абаза, ус сҳәар ҟалозар, дҳарҵоит 2 мыз. Нас ирҭахызар, акгьы, ауровень ахь ииасырц алшара рымоуп, ирҭахызар. Ирҭахымзар, уа иаангылоит. Иарбан методикатә литература шәхы иашәырхәо? Ҳара аметодика ҳхы иаҳархәо аинтерактивтә ауп, насгьы акоммуникативтә методика. Ҳхы иаҳархәоит еиуеиԥшым Кембридж, Оксфорд иҭнажьыз ашәҟәқәа, насгьы ҳхы иаҳархәоит еиуеиԥшым аинтернет ресурсқәа, амедиа, авидео, аудио материалқәа уҳәа убас егьырҭгьы. When do you get up? I get up at 7 o'clock. What do you do after getting the bed? I go to the bathroom, clean my teeth, wash my hair. What do you do after going the bathroom? I have eat. I have breakfast. I have breakfast, tea and sweets. What do you do after breakfast? I dress it. I get dressed. I get dressed. Арҵаҩы лажәақәа рыла, абызшәа зҵарц зҭаху даараӡа ирацәаҩуп, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ахәыҷқәагьы адуцәагьы. Џьоукы ашкол аҿы ирымҵаз уажәы ахарҭәаара иашьҭаланы акурсқәа рахь рҽанырҵоит. Асмаҭ Аҩӡыԥҳа лхаҭа ԥшь-бызшәак бзианы илдыруеит: аԥсуа, аурыс, англыз, анемец, урҭ ишылҭаху дрылацәажәоит. Иарбан бызшәоу шәызлахәыцуа? Саныхәыҷӡаз инаркны, саныхәыҷыз, ԥсышәада абызшәа сыздырӡомызт. Избан акәзар, аҩны, ҳаҩнаҭаҿы аԥсшәа мацара акәын хархәара змаз, убри аҟнытә раԥхьаӡатәи абызшәа сызлахәыцуаз аԥсшәа акәын, сызлацәажәозгьы аԥсшәа акәын, аха нас, ишаԥу еиԥш, ашкол ахь сцеит, ахәыҷбаҳчахь сцеит, аурысшәа сҵеит, нас аурысшәа иаҳа аԥыжәара аго иалагеит. Нас англыз бызшәа цәырҵит, убри аҟнытә зны-зынла сара санцәажәало, англыз бызшәа ацысҵар ҟалоит, нас аурысшәахь синагоит, нас еиҭа ԥсышәак аласҵоит, убри аҟнытә имаҷымкәа алаф злухша аситуациақәа сыман. Иаҳа исзааигәоу аԥсшәоуп, ҳәарада, убасҟак ибзиаӡаны ишысҭаху ацәажәара атәы макьана алшара сымаӡам, аха сгәы иаанагоит уи зегь аусура адулатәуп ҳәа, убри аҟнытә сгәы иҭоуп. Адиссертациа снапы анакыз, аусура санаҿыз адиссертациа, ҳәарада, лассы-лассы срыԥхьалон аԥсуа шәҟәқәа, аԥсуа литература. Асмаҭ лхаҭа далгахьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. Занааҭс илымоуп алингвистикеи жәларбжьаратәи акультуратә коммуникациақәеи англызи анемеци рбызшәақәа. Аҵарауаҩ лажәақәа рыла, иахьа ҳхатәы бызшәа ҳҳәынҭқарраҿы аҳаҭыр ахьылаҟәу, инагӡаны ахархәара ахьамам даараӡа лгәы иҵхоит. Ишазгәалҭо ала, ахәыҷқәа абызшәа дырҵара креативла, интерактивла иазнеилатәуп. Ахәыҷы аԥсуа бызшәа гәыбылра ирктәуп, игәы ахаумыршәароуп. Ҳбызшәа имариам рахь ишаҵанакуагьы, ауаҩы ишақәнаго ирҵара уалагар, еиҳарак ихәыҷы имҵар залшаӡом. Излалҳәо ала, раԥхьаӡа ахәыҷы абызшәа гәыбылра ахьикуа аҩнаҭаҿы ауп, аха уи аҩыза аҭагылазаашьа имамзар, ашкол аҿы иақәнаго адыррақәа иоуазар ауп. Зегьы аҭаацәара аҟынтәи ауп ишааиуа. Аҭаацәараҿы ахәыҷы инимҵазар, изеилымкаазар аԥсуа бызшәа, нас еиҳа ицәыуадаҩхоит ашкол ахь данҭалогьы, насгьы ауниверситет аҿы уаҳа хынҳәышьа амаӡам ҳәа сгәы иаанагоит аԥсшәахь. Убри аҟнытә аҭаацәа роуп зегь раԥхьа иргыланы убри аус иазнеиша. Ашкол атәы ҳҳәозар, сара ашкол аҿы аус зуӡом, аха излазбо ала, ишәасҳәарц исылшо убри ауп, аклассқәа даараӡа ахәыҷқәа ирацәаны еилатәоуп, 30, 35 уҳәа. Убри аҟнытә, убри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟоу, даара иуадаҩуп закәызаалак амаҭәар арҵара, аԥсшәа, ҳәарада. Аԥсшәаҿы зегь реиҳа ицәгьоу арбану? Зегь реиҳа ицәгьоу, сыздырӡом, зегь реиҳа аҵараҿыу? Ааи. Апрактика ахьырмоуа азыҳәан ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, зегьы аԥхьашьа рдыруеит, аҩышьа рдыруеит, аха ицәажәаӡом. Ирымазаргьы уи аҩыза алшара, аурысшәахь ииасуеит. Убри аҟнытә убри даара иуадаҩра дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Иарбанзаалак абызшәа аҵара алшоит, лҳәоит лара, иаҭахуп аметодика, азнагашьа. Англыз бызшәа аҵара ауазар, избан 19-тәиу иԥшӡоу аԥсуа бызшәа аҵара замуа, хәыҷӡак ицәгьазаргьы, ҳәа азгәалҭоит лара. Араҟа еиҳарак ицәырҵуеит азҵаара арҵаҩцәа рызнагашьазы. Уи ҳаамҭа иақәшәо иҟазароуп. Уи ӡбахар, аусура марианы ицоит, лҳәоит аспециалист. Араҟа имҩаԥылго акурсқәа рнаҩсангьы Асмаҭ Аҩӡыԥҳа даҽаџьарагьы аус луеит. Август мза анҵәамҭаз аҳәаанырцәтәи аиҿкаара Аҟәа иаанартыз абизнес-центр аҿы англыз бызшәа длырҵоит. Ацентр хықәкыс иамоуп абизнес акәамаҵамақәа дырҵара. Уа иаартын еиуеиԥшым абизнес иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа. Сара хаҭала снапы злаку аус, уи абизнес англыз бызшәа арҵара ауп. Иахьазы иҳамоуп 10-ҩык астудентцәа, хышықәсатәи рҵарақәа хдыркәшоит иахьа-уаҵәы, иахьа иҳаман апрезентациа амш, уи иалагӡаны астудентцәа иаадырԥшыр акәын абри хымз рыҩныҵҟа ирдырыз зегьы апрезентациа ҳасабла иаадырԥшыр акәын. Даара аинтерес ду аҵан. Насгьы БЕГ еиднакылоит еиуеиԥшым аспециалистцәа, астудентцәа, абизнес знапы злаку ауаа, ахәаахәҭра знапы злаку ауаа, зегьы абизнес ҵара зҭаху уахь иаднаԥхьалоит. Нас иарбан дыррақәоу ирнаҭо абизнес иадҳәалоу зегьы, нас иарбан программоу изладшәырҵо, изладырҵо? Иеидоу амилаҭқәа арҿиара апрограмма дара роуп иаазыртыз. Дара роуп иаазыртыз, аиеи, убри БЕГ, Business Education Centre, абизнес-ҵара центр. Ҳара уа аус ҳуеит, ҳхы иаҳархәоит аинтерактивтә методика, ҳәарада, идҳарҵо, хаҭала исҳәозар, нас апрезентациақәа шыҟаҵатәу, абизнес еиҿцәажәара шымҩаԥгатәу, насгьы аҩышьа, абизнес ҵакы змоу ашәҟәқәа шыҩтәу, аусура уалагарц уҭахызар арезиуме шыҩтәу, аинтервиу, насгьы аиҿцәажәара ушахысша уҳәа убас егьырҭгьы апрактикатә ҵакы змоу еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Шәара англыз бызшәалоуп ишышәырҵо, Аиеи, да? Англыз бызшәала. Аграмматикагьы ҳазааҭгылоит, аха зегь реиҳа аамҭа зызку уи алексикеи ахархәареи, абызшәа ахархәареи ауп, аиеи, практика. Иазгәаҭатәуп абизнес ҳтәылаҿы аҿиара аиуа ишалагаз, аԥхьаҟагьы аԥеиԥш бзиа амоуп. Уи ахырхарҭақәа зегьы макьана аусҭкылаҩцәа рнапахьы иаарымгаӡацт. Ақыҭанхамҩа аума, ахәаахәҭра аума, ажәакала, аус здуулаша даараӡа ирацәоуп. Ари ахырхарҭаҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо ацхыраара рыҭара ауп ацентр хықәкыс иамоу. Ишьақәыргыланы иҟоуп акымкәа-ҩбамкәа арҵаратә программақәа. Урҭ шьаҿа-шьаҿала заԥхьаҟа абизнес напы алазкуа ауаҩы аус зҟазарыла дазнеиртә еиԥш адыррақәа инаҭоит. Иаҳҭахуп аҿар аԥхьа инаргыланы апрофессионалцәа, нас иаҳҳәап, астудентцәа, ма абизнес аганахьала аинтерес змоу ауаа зегьы абрахь инеир, абизнес закәу, абизнес аныҟәгара, абизнес иаҳа ибзианы еилыркаарц, ма акурсқәа, ма алекциақәа, ма апрезентациақәа абри еиҿаҳкаауеит. Зны џьара исыхәоуп ҳәа иааз роуп, аха иҟоуп ишьақәгылахьоу, ус сҳәар ҟалозар, аҵаҩцәа рхатә бизнес рымоуп, насгьы аҳәаанырцәтәи аинвесторцәа ирышьҭоуп, убри аҟынтә зегь ҳадаҳкылоит. Ишыжәдыруа еиԥш, шьоукы абизнес рхы аладырхәырц рҭахуп, убри аҟнытә еиуеиԥшым адыррақәа роурц рҭахуп. Раԥхьаӡа иргыланы аҳәаанырцәтәи бизнес ҳалацәажәозар, нас уи англыз бызшәада иузымҩаԥгаӡом. Убри аҟнытә ахәыҷқәа, астудентцәа ааит рдырра еихарҳарц убри аспект аҿы. Хыхь еиқәызцыԥхьаӡаз анаҩсангьы Асмаҭ Аҩӡыԥҳа аус луеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ртеориеи аҭоурыхи ркафедрақәа рҿы астудентцәа англыз бызшәа длырҵоит. Иуҳәар алшоит уи лусура хада ауп ҳәа. Лажәақәа рыла, даараӡа илгәаԥхоит лдыррақәа аҿар рызнагара. Еиҳараӡак аус ахьызуа аҭоурыхтә факультет ауп, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ркафедра. Англыз бызшәа дсырҵоит, еиуеиԥшым акурсқәа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа, иаҳҳәап, англыз бызшәа иамоуп аграмматика амаҭәар, алексика амаҭәар, аҩныҟатәи аԥхьара амаҭәар, агазеҭтә лексика уҳәа убас егьырҭгьы. Ну, сара изеилыскааз ала, хыџьара шәара аус еилашәыгӡоит. Шәиашазар акәхап, мамзаргьы шәааи ҳаԥхьаӡап ауниверситет, абиблиотекаҿы аус ҳуеит, насгьы БЕГ, насгьы аинститут аҿгьы аус зуеит ԥшьыџьара. Аинститут, аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы? Ааи. Еиҳарак ишәгәаԥхо усура? Еиҳарак исгәаԥхо ахәыҷқәа англыз бызшәа рҵароуп. Избан? Избанзар иаҳа бзиарас иалои? Избан акәзар, ахәыҷқәеи сареи аилибакаара еснагь иҳамоуп, насгьы ҵаҩцәак раҳасабала акәӡам сышрыхәаԥшуа, нас ҳҩызцәа реиԥш, насгьы уаҩы ыҟаӡам адистанциа, сара сырҵаҩуп, шәара шәҵаҩцәоуп, иҟасҵо зегь ҟашәҵала ҳәа, уаҩыза аизыҟазаашьақәа ҳамаӡам. Сара иахьынӡаздыруа ала, абри нас ажәларбжьаратә еизыҟазаашьақәа рфакультет астудентцәа аҳәаанырцә ицалоит. Ажәларбжьаратәи акафедра астудентцәа аԥхын иҟан Оксфорд, уахь ицеит сколлегацәа Мадина Камун-иԥҳа, насгьы Шьаридан Витали-иԥҳа, ирыцын астудентцәа, аҩбатәи, ахԥатәи акурсқәа астудентцәа. Сара стәы сҳәозар, сара сҵаҩцәа, иара убасгьы аԥхын, ииуль, август амзқәа рыҩныҵҟала, ҩымчыбжьык рыҩныҵҟала ҳаҟан Кипр, аԥхынтә школ ҳәа изыхьӡу, Кипр иҟоу ашкол ҳаҭааит, ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа аҵара рҵон, насгьы еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа рхы аладырхәон. Ирнаҭо иара астудентцәа? Иара абызшәаҿ, иара аганахь. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы ирнаҭо апрактика ауп. Избан акәзар, абызшәа апрактика ацымзар, аҵара даараӡа иуадаҩуп. Убри аҟнытә апрактика роуеит, насгьы зегьы иџьаршьон шәабантәи ааи, Аԥснытәи ҳааит ҳәа анырҳәоз. Уи закәи, шәанглыз бызшәа даара ибзиоуп, шәабантәи ааи анырҳәоз, Аԥснытәи ҳааит ҳәа аҭак анраҳҭоз, даара иџьаршьон, ирыздырӡомызт Аԥсны закәу, насгьы усгьы ирзеиҭаҳҳәеит изакәу, иахьыҟоу еидҳарбеит уҳәа убас. Асмаҭ аԥшьбатәи абжьаратә школ далгеит, Аԥснытәи ауниверситет дҭалеит 2005 шықәса рзын, хәышықәса рышьҭахь лҵара бзиаӡаны ихлыркәшеит, адиплом ҟаԥшь лымоуп. Дызҿу аусқәа рнаҩсангьы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы илыхьчаз адиссертациа аҭыжьра лнапы алакуп. Иазгәаҭатәуп, Асмаҭ лаб ҳтәылаҿы еицырдыруа аҵарауаҩ Уасил Аҩӡба лзанааҭ аналылхуаз дышлывагылаз, дшымҩақәиҵаз, уи азын иахьа ҭабуп ҳәагьы иалҳәоит. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы уа ус ибауеи? Уа снапы злаку аус, нас, ус иуҳәозар, адиссертациа исзыхьчаз, шәҟәык аҳасабала аҭыжьра, убриоуп уажәы снапы иану. Нас, бара баб еицырдыруа, нас, ҵарауаҩуп, Аԥсны зегьы дырдыруеит. Абри аҩыза азанааҭ аналыбхуаз, англыз бызшәа иадҳәалоу уи иара, нас, дақәшаҳаҭхама? Аиашазы, ашкол саналгоз аамҭазы дилемма сыман, сахьҭалаша жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа, мамзар англыз бызшәа акафедра. Саб иоуп иаҳа абри аганахь бца ҳәа сазҳәаз. иҭабуп ҳәагьы иасҳәоит иахьа. Абас ауп ишыҟоу аҵарауаҩ Асмаҭ Аҩӡԥҳа лусуратә мҩа. Лара хықәкыс илымоу, аҵарадырра змоу, ҩба-хԥа бызшәа здыруа, ҳаамҭа иақәшәо аҿар рааӡара ауп. Уи иахьа ҳҳәынҭқарра қәыԥш азын даара ихадоуп, аҵарадырра хшыҩзышьҭра аҭалатәуп, уи иалнаршоит ҳаԥхьаҟа аҳәынҭқарра зырҿио ауаа реихаҳара. Okay, let's stop here. Thank you, Rabia. Come here.